komemorasaun 28 de Novembru, hanesan loron independénsia unilaterál ba dala 39, iha distritu Aileu fó mós oportunidade ba União Off-Road Timor-Leste hodi hatudu sira-nia talentu no promove sira-nia kapasidade. Iha kompetisaun ne'e, off-roader 17 anima komunidade distritu Aileu ne'ebé antuziazmu maka'as asiste direta eventu ida-ne'e, maske la iha preparasaun di'ak iha área kompetisaun. Prezidente União Off-Road Timor-Leste, Manuel de Araújo, iha nia entrevista hateten, orgullu tanba komunidade rihun resin fó tempu loron asiste, no ba futuru sei kontinua kria eventu ne'e tinan-tinan. Kapás tebetebes. Ema kuaze atus ba atus ohin mai asiste iha ne'e. Dalan seluk la iha. Ita ne'e só loke hela, despaxu ida ba ita-nia maun-alin sira, jerasaun sira foin ikus mai ne'e, para ba oin, se ami-nia kbiit to'o, ami bele halo rasik hanesan daudaun agora ne'e. Se labele, ami sempre husu ajuda ba governu. Labele sees husi ida-ne'e. Konforme tempu, momentu. Ami sempre iha kalendáriu nasionál para kada tinan bele halo eventu dala mais ou menus la tolu haat, ami bele halo. Tuir ami-nia kapasidade. Off-roader Udi ne'ebé partisipa eventu ne'e, nia orgullu tanba ida-ne'e hanesan hobi ne'ebé sempre hala'o, maske oras ne'e nia idade avansadu ona. Ha'u gosta la halimar, ke desde dulu ke ita komesa haree kareta ne'e ita gosta halimar. La'ós be ita hatudu be sira, ita hatudu ba mundu liur para ita timoroan ne'e mós iha. Ita timoroan mós bele hotu. La'ós ema liur de'it, ita mós bele. Bele ha'u idade liu ona, ha'u idade 50 e tal anos ona, mas ha'u gosta. Ha'u gosta para ita bele motiva ba ita-nia labarik oan sira-ne'e foun bele halo tuir bele ba ita hanesan ne'e. Área kompetisaun ne'e halo emerjénsia fó ameasa ba roader sira, tanba área ne'ebé halo liuhosi mota laran sai impaktu boot, tanba udan halo mota boot, roader sira labele kontinua kompetisaun, halo sira-nia kareta tenke falla iha mota laran, maske ikus mai konsege dada sai hosi mota laran, maibé falla la hetan pontu iha klasifikasaun. Johnny Vitoriano, Clementino Maia, hato'o reportajen.